Óh lheueh nyan uroe nyoe mak beuneuteupeu. Na dayah uroe nyoe hana sikula di dalam, tapi na ijazah. Nyang ka ikheun deungon muadalah. Aneuk miet geutanyoe jak beuet keunan, imeurunoe baca kitab, ibeuet beungoh, ibeuet cot uroe, ibeuet malam, ibeuet di ibadat. 3 thon iduek lam dayah nyan iteubiet ijazah seutingkat SMP. 6 thon iduek lam dayah nyan iteubiet ijazah seutingkat SMA. Ho beurlaku teungku ijazah nyan? Ban saboh Indonesia. Nyan meunyoe peue kheun meunyoe peureulée ijazah. Ijak sikula hana payah, ijak bak dayah nyang na muadalah, biaya jih murah, hidup jih mantong alami, tapi ijazah nyang droen peureulée teutap meurumpok. Nyoe inoe mungken ka na padub-padub boh nyang dayah-dayah nyan nyang ka iteubiet, peue kheun SK muadalah. Nya, ilôn barô kali nyoe iteubiet. Nya, berarti thon ukeue nyan aneuk miet beuet 3 thon ka iteubiet ijazah seutingkat SMP. Ijazah nyan nasional, atra nyang dikeluarkan oleh Menteri Agama. Nyoe meunyoe na aneuk miet nyang tamat-tamat SD kali nyoe, meunyoe na mé bak lôn ka jeuet. Meukeunong han teujeuet mé pulom jiôh keudeh u jinieb mah. Nyoe meunan jipo. Nyoe. Ya. Tapi beunyakin, ata lôn peugah awai bunoe, aneuk geutanyoe bak simpang. Simpang uneuen, simpang wie. Meunyoe jak jalan uneuen, aneuk nyan akan bahagia, menyenangkan orang tuanya. Meunyoe jak rot wie, aneuk nyan dikhawatirkan akan binasa dan menyusahkan orang tuanya.